Dios te bendiga, joven que escucha este mensaje del ministerio El Sonido del Futuro. Quisiera que pausaras y reflexionaras. El libro de Isaías capítulo 40 verso 30 dice: los jóvenes se cansan por más fuertes que sean. Aún las personas más fuertes se cansan a su debido tiempo. Pero el poder y la fuerza de Dios nunca disminuye. Él nunca está muy cansado ni muy ocupado para ayudarnos o escucharnos. Su poder es el recurso para darnos poder. Aun cuando sintamos que la vida está decayendo y no podemos tomar otro paso, recordemos que siempre podemos llamar a Dios para que nos renueve las fuerzas. En el nombre de Jesús, amén y amén.